Peb tib neeg nyias muaj nyias yam qhov txhab nyob rau hauv peb lub neej uas peb tsim nyog yuav tig los saib thiab los kho, kom peb thiaj yuav ua tau lub neej nyob kaj siab lug tau, kom peb lub hlwb thiab peb lub siab thiaj muaj chaw rau peb tau xav yam zoo hauv peb lub neej. Ntau zaug peb siv zog mus kho lwm tus lub qhov txhab, peb xav kom lwm tus hloov raws li qhov uas peb nyiam thiab qhov uas peb pom zoo. Muaj ib nqe uas tau sau tseg cia nyob rau hauv ib phau ntawv uas peb hu hais tias Phau Vaj Lug Kub tau hais li no hais tias, ua cas koj yuav pom qhov nyuag hmoov ntau nyob hauv koj tus kwv tij lub qhov muag, tiam sis koj tsis quav ntsej txog tus niag ntoo uas nyob hauv koj lub qhov muag? Peb tus kheej mus quav ntsej txog lwm tus lub qhov txhab, es peb tsis nco qab txog peb lub qhov txhab, es ho tsis nco qab tig mus saib xyuas lossis mus kho peb lub qhov txhab. Yam uas tsis zoo nyob rau hauv peb lub neej uas nws pheej ua rau peb muaj kev nyuaj siab thiab ua rau peb ua lub neej nyob tsis tau kaj siab lug, peb tsis tas yuav siv zog mus ntsia lossis tshawb nrhiav kom pom yam ntawd, vim hais tias peb yeej ib txwm ua lub neej nrog tej yam ntawd. Tiam sis yam zoo yog yam uas peb ntsia pom nyuaj thiab tsis yooj yim uas peb yuav xam pom txog. Muaj cov neeg uas ua dej num txog rau ntawm kev tshawb nrhiav kev pab rau cov neeg uas nyuaj uas lawv yuav ua tau lub neej nyob kaj siab lug. Lawv tau tshawb nrhiav hais tias ib qho uas yuav los pab tau qhov ntawd yog xyaum hais ua tsaug txhua txhua hnub, ua tsaug rau lwm tus uas ua zoo rau koj, ua tsaug rau koj cov me nyuam, ua tsaug rau koj tus txiv, ua tsaug rau koj tus phooj ywg, cov uas nyob ib puag ncig ntawm koj uas lawv ua yam zoo pub rau koj, tsis hais yam loj yam me kuj xij. Tsis tas li ntawd, nco txog yam uas nws ua pub rau koj, xav ntsoov thiab nco ntsoov hais tias nws ua dab tsi pub rau koj, es ua cas yam uas nws ua ntawd koj thiaj li tsim nyog yuav ua tsaug rau nws, thiab tus tib neeg ntawd nws yog leej twg. Thawj zaug peb yuav tau yuam peb tus kheej, peb yuav tau peem peb tus kheej xyaum hais lo lus ua tsaug. Thawj zaug tej zaug nws yuav nyuaj, yog koj xyaum hais lo lus ua tsaug thiab xav txog yam uas lwm tus ua zoo rau koj, ua lwm tus tsaug nyob rau hauv koj lub siab txhua txhua hnub ntxiv mus lawm tom ntej, koj yuav pom tau hais tias nws muaj tej yam txawv txav thiab nws yooj yim rau koj yuav hais lo lus ntawd. Koj lub siab yuav ntsia pom hais tias tseeb tiag lawm nws yeej yog yam uas koj tsim nyog heev uas ua tsaug rau tus neeg ntawd. Thaum peb xyaum hais lo lus ua tsaug ntawd, nws zoo ib yam li yus coj yus tus kheej tawm hauv hav dej kom koj thiaj li yuav ua pa tau. Tsis tas li, kev hais lus ua tsaug yog ib qhov pab rau kom peb lub hlwb muaj chaw khaws yam uas zoo rau hauv peb lub neej. Peb xyaum hais lo lus ua tsaug, nws muaj peev xwm mus hloov peb lub hlwb kom tig los ntsia thiab xam pom txog yam zoo nyob rau hauv peb lub neej.